Hun pantu ding, tun tak a i kikhopnate Pathian kianga honlatsaktu ding, Pa Ginzakam in a, i kikhopnate latkhiakna leh ama hoihsak banga hun hon la din i ngen ahi. Ka Pa uh vana om, zahngaihna mang tutphatu Pathian hing leh siangthou in, koute non ching gige a kumpi dap zin Toupa tuan zing pai ka tasam kei dia chih mah bangin a sun zan non ching a, ka program bawl uh bangtan hiam a ka bawl uh Toupa nangmah muang a ka bawl. Tun Toupa non ompih a tun a pan thei dia non pi tak hampha kisa na kiang kipahthu kon tun masa hi. Pa non ompih a, non ching gige a sun zan non ching a, non taisan ngei kei a, koute non taisan mah leng, na itna thupi takin non enkol gige a Toupa tuni'n a, hiai a program kawl tuni tak a lan thei pan thei dia non pi zan thupi na pahtawina tengteng hon pian nang, hong tel ila ka lak uah a pitu leh makai tawh pang a, program kibawl bangbang zui thei din sunglam leh polam a suai thei din vensak a. Hiai program ka zoh ma tun a nangman makai a, khosung chidam hon pia, sihna manna te hon subuai lou a, siangthou tak a ka program ka zat theihna ding a kizang dingte tengteng kha non pawl non thuam a, tuni a ka pat uh zingchiang nitak tanpha non pi dingin na khut ah kikensak in ka Toupa tak uh Jesu min in na kiang panpihna ngen kong thum ahi. Amen. Nitak pha. Bangchi hal kei nang e, kum 10 bel mu di bang hita hang a. Tuni'n a kipahhuai a program bawl bangbang zang thei nawn dingin a Pathian in hun hoih hun phate hon pia in a, ama biaknate zang thei dia damna hon piak manin Pathian tung kipahthu i gen ahi. Tuni'n a la nih i na sa ding a, i la masa dingin a biakna late number 209na, Aman hon pi ka kipak hi, chih la i sa dia, i theihsa sa hi a, kidam lou hial in a, i hih theih tawp suah in a la sa le chi'n i kingen ahi. Pathian. se. Vaidawn thugentu ding i local chairman Upa Chin Khan Tun, amah hun i pia hi. Kum 10 chinna vaidawnna chibai kha tuni tak a nihvei gen ding ihi chih mipite kiang kong theisak khol ahi. Sisan a saptuamte lamkhia a neitu tangtawn Pathian thupina i pe masa ahi. Kum 2009 a EBCC Kanan biakin phuhkhiat a founder memberte zahtakna lianpi pia in pahtakthu ka gen ahi. Kum 10 ching thei ta a honpi salam khalam a khangtou a masawn a, a vualzawlna toh hong zui tangtawn Pathian kiang kipahthu i tun ahi. EBCC Kanan bial 12 akipan a tuni tak a hong kikhawmte, zingchiang a bial 12 akipan mah a hong kuan a hong kikhawm dingte tengteng na vek si leng un, kum 10 chinna vaidawnna chibai ka hon buk ahi. Kum 10 chinna vaidawnna chibai ka hon buk ahi. Toupan hon vualzawl chiat hen. Phatna la, Nu Damzamawi, Toupa phatna la sa dingin amah i sam dia, tua khit chiangin a, i saptuam toh kisai a thu poimoh kizaksak ding om ahihmanin a, local secretary in kha hun hon la dia, aman hon lak zoh chiang a, local vice chairman in hun hon la zom dia, amau gel leng i program a tel kha lou leh leng puan di poimoh, sep ding poimoh om ahihmanin i hentel dia, Nu Damzamawi in phatna la sa dia, tua khit chiang a thupuanna nih in hong kizui di. program ah i pai nawn dia, kipahthu genna leh thumkhawmna pitu ding Upa G. Pumchinthang, aman kha hun hon la dia, kipahthu genna leh thumkhawmna aman pi bangbang in a tun hun hon la di. Kanan EBC kiphukhiak nung kum 10 ching dektak zan khat in sam lel tan hon pia, kipahthu i gen a. Tuni a thumkhawmna pitu dia sem ka om khak ziakin ka kipak mahmah. Hileleh mipi a kipan a thumna point di kon la kei dia. Ken hoih ka sak dan in a ka hon pi dia. A masapen Laisiangthou mun khat kon sim masa di. Huchiin Samuel in suang a la a, Mizpa leh Sen kikal ah a phut a, hiai tan Toupa'n a hon panpih hi, chiin a min Ebenezer a sa hi. I thupi a hiai toh kituak chiah kei leleng, hiai toh kituak thei dinmun a kigen ahi. I thumna kipahthu genna ding in a, kum 2009 September ni 10 in a, Kanan EBC inn 20 leh 30 kikal khawng in a, a phukhiak ahi a. Huan a kum 2019 September ni 10 tan in a, inn 330 khawng pha ta hi. Hiai kikal i khanna maw. A kum 10 chinna hiai zah bang a khang kipahthu genna ding hong hi pah ding a. Hiai kum 10 sung in a Pathian in a belampu pastor hoih taktakte leh saptuam makai hoih taktakte hon piak ziakin a kipahthu i gen dia. Saptuamte paitou thei zel om ziakin a kipahthu gen lehang. Hiai hun sung mah in a thilpiak a i khannate ziakin a kipahthu i gen dia. Salam a naktak a i khannate ziakin kipahthu gen le i chi ahi. I khanna bang dang hilou in a, kum paisate a building bituk a kibawl sek a, tukum in a ni thai bawl leh April kha in a lakh 1 val khawng kimu zou ahi. Huchiin a kha hong paitou zel in a, khangtou zel, khangtou zel a, tukum budget dia kiguang lakh 6 bang leng kimu dek mahmah ta hi. Huai hi khanna sum leh pai thu hitaleh, thilpiak hitaleh chih hi kon gen a, kipahthu gen lehang. Huan a i thumna ding in a, salam leh thilpiak a i khan bang a, khalam a i khan semna ding in a, chih hi hong om nawn a, salam a khang i sak, i kisak lai in a, khalam in a bang i chi a, kivelchetna ding lah hi. Salam a i khan dungzui in a, khalam a bang i chi a. Hiai bang leh, i khang, i deih bang in a khang hia, ahihkeileh Pathian deihna bang in i khang hia, chih i thumna phawk lehang la. A ban a gam leh nam vai phawk kha khol kei leh la buaite buai mahmah ziakin a, hiai bang leng hoih i sak bang in a, i thumna phawk lehang. Nam leh gam a chidam chiang in a, saptuam sung leh chidam ahi a, khotang leh chidam, mimal leh chidam i ziakin a, hiai bang leh hoih i sak bang in a thumna phawk leh uthuai sa hi. Tua kum 10 chinna program i zat lel tuni tak a i pat zing chiang nitak tan leng bangmah buaina omlou a, ei program bawl hetlou, sun kal khat zan kal khat thuang om theite lak a, Pathian pina ngen in a thum le i chi ahi. Huan a, i biakin in a, i saptuam in a na golpi in a pankhia, i biakin kim ah gul zusa val dek mah bang in a, i biakin kim ah a tangpang sese ua. Huai hi tukum a i na golpi pen ahi a. Hiai bang leh tuni tan in a bangmah buaisiatna tuak lou in a, nasem a kuante kisukliamna om hetlou in a, i sem tou thei a kipahthu i gen dia. Maban a i tup leh ngim bangbang a Pathian in a a hon zawhpih theihna ding in a i thumna phawk lehang uthuai sa in a, hiai leh kon zep tel a. Huan a tulai in a damlouhna tuamtuam i veng sung bang a tam mahmah mai a i thei seng kei a. A min va lou leh lou seng lou ding, lou khin vek theilou di ziakin a, i veng sung i saptuam sung a damlouhna nei, hiai program zang nuam mahmah mi bangzah hiam om ding ka ngaihtuah a, huaiziakin a i thumna a min uh va gen thei kei leleng, i thumna phawk lehang chi'n a ka hon gen ahi. Hiai din a i gensa mah i program a tan nei tuamtuam thugen dingte leh tan nei tuamtuamte leng thumpih lehang chi'n a hiai teng kon gen dia. Tun a thumna i pan dia, a ding nuamte ding dia, ken a zawhna hon bawlna di ka hi, kuamah lau kei lehang, thumna i pan di leh. Dam a ka zat ziak theihna ding a pan. Tuni ta thutak gen tu ding. Pa van a om Toupa, ka thumna chinglou tak maite uh non dawng a, kum 2009 saptuam phuhkhiak ahih lai in Toupa, mihingte hiai zah bang pha ding ka kingaihtuah khol kei maithei uh, himahleh na hoihnate ziakin a, mite pung tou zel in, saptuamte bang khang tou zel in, thilpiak hitaleh khalam hitaleh Toupa mi mahmah leh pung thei a. Tuni tanpha saptuam makaite hitaleh, saptuam department a makaite kithutuak taka paikhawm thei nangmah min ziak a Toupa amate kaikhawm thei a ka om ziak un na kiang kipahthu kon gen ahi. Hiai hun sungte a Toupa saptuam makai ding pastor bang, heutu tuamtuamte bang hoih taktakte non pia, amaute ziakin na kiang kipahthu kon gen ahi. Maban a leh thak a hon pe lai a, saptuam makaite kithutuak taka saptuam makai thei din nangmah kithuahpihna kon ngen uh ahi. Hiai kum 10 chinna program tuni tak a ka hon pat uh, zingchiang nitak tan a sung a te bangmah buainate omlou a, koumau program gel hetlou a, program gel thuam hetlou ding nangman kithuahpih lechin chi'n kong thum ahi. Hiai hun a thugen dingte, tan nei tuamtuam, la pawl sa dingte leh hih ding tuamtuam neite'n nangmah min thupina ding kia hi a, koumau min thupina ding hilou, nangmah kia pahtawi om theihna din hiai ka program uh a bul akipan a tawp tanpha nangmah kithuahpihna leh panpihna ngen in Toupa Jesu min kong thum hi. Hiai tengin zou di. Pathian phatna la sa dingin a tuailaite tun a hong kiginna bangbang uh Pathian phatna sa dingin a i sam ahi. Tuna thugentu ding i local pastor aman hun hon la di. I saptuam uh biakin lui penpen hi din ka gingta a. Kei leh ka mikhual mahmah lai in a khatvei huai mun a ka hong kikhawm a, ka hong paipai leh division level program ah kei kia ka hong paipai leh hong tung thei hi'n ka kingaihtuah a. Khatvei thu hong gen kha hi'n ka kingaihtuah hi. Huai biakin neu chik ahi a, hi chilhchilh khat, hi sang a neu zaw. Tua zoh in a, a nihveina ding in a, huasak a, inn lianpi khat ah kikhop lai in a, huai mun ah leh khatvei thu hong gen ngei hi'n ka kingaihtuah a. Huan a, koi mun ahia chih leh ka thei nawn kei a, a hun thumna di, a thumveina ding in a, kikhawm chu hilou in a zingsang khat, Upa Pa Hausuanthang, Gochin Khuveng akipan a hong pem suk in a, a inn uh hong zong khia in a, amau in a, zingsang in a zingsingpi hong dawn kha hi'n ka kingaihtuah a. Huchi khong ka ngaihtuah chiang mun leh mual di leh ka thei chiah nawn kei na hi lele. Kanan hi a hong ki om taktak man leh hong kihoh kha khana ahi chih hi ka lungsim a ngaihtuah thakna tu, hichia etzui thakna hong om a, kipahhuai leng ka sakna khat a om ahi. Tuna hi leh bel inntek takin a ki om thei a, mi bang hong hoh leuleu inntek taka ana kipang thei ta di dan dinmun a om manin ahi, khamuanhuai leng ka sa. I saptuam upate laka Toupa'n a vualzawlna toh i upate leng a pianthak uleh pianthak lou bel thu tuam hitaleh saptuam it, saptuam it thei mahmah uh ahi chih hi i kikholhna muh in a om a. Hileleng, pianthak leh pianthak lou bel amau leh kithei khollou khawng ahi diam a chih simin amah khenkhatte a kitheilou kha om ua leh lah poi mahmah in chin ki-im bi bek a om a. Hahpan a, hahpan sel sawl a kinangnang khawng leh om kha diam a chih sim a om ahi a. Hilele ana kiphawk mahmah dia toh ka genna tan in a leng. Hilele kua hia chih bel ka thei kei a. Tua ka hon gen san tak ahihleh, kum 10 bang chingta, saptuam phatuam ngai taka kiphut a chia kipaipih toutou, kipaipih toutou, Toupa toh ton toutou i hih ziak un a, a poimoh pen bel pianthak mah ana hi in chin. A hua lamlam ngaihtuah phalou a, mawk phatuam ngaih. Korin laikhak a sawltak lian Paul in a Korin mite kiangah, ka thugen mawk gintak, mawk pom na hilou ding uh ahi chi. Huaiziak a saptuam i chih leng Pathian a hi in chin, i upate a leh hilou in chin, i pastor te a leh tuailaite leh hilou in chin. Huai a mawk phatuam ngaih sang a, a hoih zaw mahmah hi pianthak leh pianthak louh chih hi lungsim a om mahmah ahi. Tuni takin a kum 10 a chinna zang dia kisa sialsial i hih takna uah, zing chiangin a i bang tengteng phel theih liai teng bang phel a, inn 320, 30 chih khawng pha i chin ahi, i kim sim uh hi kilamen i hi a. Tua ding a biakin let zen a kikhawm ding i hih ziakin a, tuailaite bangin leng social work neih hoih deuh a, a kiching deuh ding a i kisak kholh bang leh poimoh mahmah dingin a, a gintakhuai ahi. Huan, kum 10 i chinna ah i kiphuh chil a kipanin a, thil paidan tangpi, vaipote, a chi tuamtuam i chia paitou pen i sepna dingin a, chih ahi laibuta khat i bawl ahi a. Tua laibuta i bawlna ahi kim taka tuang sisip hi kei mahleh leng, hua pansan a i saptuam dinmun i limlang hi ding, i book khat poimoh hi ding, i file khat hi ding in a, tua laibu hi a lei bang leng i tup chiat ding, leilou a, i kin muh ding danin i ngaihtuah kei ding a, ei leh ei kilei danin leng i kingaihtuah tuan kei ding a, a thoh dan a leh kingaihtuah in a. Unau Haukip ten za leu a zak louh kal un a chi ni. Basi khat a lei a chi uh ahi nidang in a. Eihaw a chi un kuamah bahara pi a omlou. Tuang seseu zel chi hi ve ua. Huchileh a tawp a amah leh amah ki maintain zou lou in kimuk tuk in hichia phiah gawp chi dan hi. Huaiziak a saptuam i chih chiang a leng, i Centenary Hall hitaleh, ahihkeileh i bang hiam khat ana hitaleh leh, i office a i Xerox hitaleh leh, dang khat peuhpeuh hi, ei a hi ven, saptuam a hi ven, a free, a thawn chih hi kilamet vek kha. Tua pen kha thil hi theilou ahi. Amah leh amah leh kitoudelh kawmkawm a, sum i piak zel ding chih bang ahi. Huaiziakin a dawr bawlte'n leng a dawr ua kha, a pa'n a tanu'n a ngak chiang a, a va lei, a va lak chiang leh sum a piak ding. Huchi kei leh, a man uh leh a pun uh leh kitheilou di khop a, kihawm khai thei ahi. Chibang deuh dan khat in ahi, huchibang hi business lua hi kei leh leng. I saptuam kum 10 ching ta ahih ziakin a, khalam a leh tua bangin a, mi a leng i sim dia, ei a leng mi'n hon sim ding ua. Ei theihna leh mi'n hon sim dia, mi theihna leh ei i sim ding a. Huai ding dan a hi i paitou chiat ding un a i kideihsak a. Zingchiang chidam taka i muh theih uh kilamen ua. Chidam taka kuamah a nuak vai leng omlou a, a lungkimlou vai leng omlou a. Huan a, a heh vai leng om himhim lou a, mai mial leng omlou a. Kei ka hi, kei poimoh pen ka hi, chi chiat dingin, kei om kei leng thawmhau di ve aw, huaite, huaite chi dan a. I department pihte, i lawmte, ei omlou bang kilang lou di dan leh ngaihtuah a. Huaiziak a kim taka i kikhop ding un a, i kichial uh ahi. Huchi kei leh, Jesu bang huai lai takin hong pai gui henla, a kikhawm tengteng hon chi leh nang tel khalou hi di nei ve. Ahihkeileh police te'n a khosung a guta hong zong ta leu, biakin kailou tengteng hon chi leu, nang mata om kha di nei ve. Huaiziakin a, tua dan in hi zingchiang a ni poimoh tak zang dia kisa ahih ziak un ahi. A pai thei liai teng, khohun hoih leh Pathian i ngen ding ua, aman hon pe ding a, tua dingin ahi. A hoih thei pen in leh kisem in a, smart pen in lim chi sihsiah dingin a kuan di ua. Nek theih hi leng leh khum zezen di khawng in a, kuan ding ua, huai kha i saptuam tangthu kem di ve tuate. Tua i omdante kha kem di hang a, kem bih ding a i saptuam gou hi ding ahi. Huaite hi tunung chiang khawng a, hiai nungak om siuseute khawng na nupi chiang khawng a, en di chin a nau nawi pe heh hah kawm a, en di nei ve huai na et chiang a, huai lai a, huai lai ka la pawlsakna, la pia ka pan hun lai khawng chi diu chin a, nak nop lou tel di ve. Chih khawng hon ngaihtuahsak ahi. A leh kipahhuai a, kum 10 chinna mel mu dek taktak ahih ziak un a, na vek si leng un Toupa min in chibai ka hon pia ahi. Toupa'n hon vualzawl chiat ta hen. Ka muh louh khak di ka lau lou tel a, ka tel louh khak di ka lau lou tel a, ka chinat khak di bang ka lau a, Pathian a na tawngtawng ka hi. Huaiziakin a nou leng, na chinat khak di hon laupih lua ka hi. Na buai khak di hon laupih lua ka hi. Veng dang, khual gam dang a, bang hiam khat program ziak a, na dian khiak nolnol di leng hon phal hetlou ka hi. Huaiziakin kuamah leh tua chibang omlou ding, kim didep a om chiat dingin a kisa lehang. Chih hi, Toupa'n a hon nget dungzui in a, amah min mah in a ka hon chial ahi. Tuni'n a, dina dan bel toh kisai in a, i bial number 12 a, Pa Thangzavum te nupa kiten kum 50 chinna a va kibang khat a. Huai a YMA hall ah nuam takin a kizou a, amau leng, oi, nasep hoih taktak khawng hon nei uh ahi. A gen lam sangin a, a sep lam khawng uh hi etteh huai mahmah. A huchi kawmkal a Pathian in ana pi dante khawng muhpihna om a, kipahhuai ka sa mahmah ahi. Eite leh tua bang hi dingin, nupa damkhawm toutou a, kimawk sihsan pah lou a, i kiten ngal leh damkhawm tiktek ding, a dam theilou leh om tuam lou a, dam thei tuak ding, om vivet ding, om hihheh ding, om kihkiah dingin a, huchia damkhawm toutou di. I pasal pen damlouh ngen toh kikhopha, i zi pen damlouh ngen toh kikhopha, chih khawng a omlou a. Chet dam a dam thei, damkhawm tou a om dingin hi, nupa leh Pathian kiang a kilat zel a, kikalkim ding a leh Pathian kiang a kithumpih tuah zel a, khut kilen kawm khawng a Pathian mai khuk tung zang a, khuk din a i kithumpih zel ding poimoh ahi. Kum 10 tak bang biakin mun nih a, mun thum bang ana kai kha ta i hih chiang un a, i khalam uh leng a muh theihlouh lam leh a khan ding ahi. Salam kia khan lou a, a kituamna bangbang hiam, i kipat chil a, naupang simte khawng, tu khawng a nupi bang om ta din ka ngaihtuah ahi. Papi sim khawng om ta din leh ka ngaihtuah ahi. Huan a, huai kum a ana piang nailou tu khawng a, tuailai lak a zat theih, naupang lak a zat theih bang leh om ta din ka ngaihtuah. Huai a kum 10 a chin a huai mun a i biakin uh, i lamlai chih khawng i gen chiang a tangthu gen bang hon bang sak, i saptuam lak a leh om kha maithei ahi. Huchi tan a Toupa'n hon na pi khawng ngaihtuah leu chin ahi. Thupi lua ei ve. Ei tel lou a Toupa tasam lou in chin, aman hon pi tou dan khawng, hon pi dan khawng lamdang lua ahihdan hi. Nang mimal tak leh, nang leh na innkuan in leh sut suk un la. Thil paisate chin sut suk himhim mah di uh, i saptuam paidante khawng chi'n a hon ngaihtuah sak a. Huai ahih kawmkawm in a, hiai ka lungsim ah, Psalm number 126na. Psalm number 126na, tang 3na. Tuni tak chu, a cutting na dan a zang i hih ziakin a, ken a, ka ut ut gen leng chih hi kei leh kei zalenna kipia ing a. Zing chiang a leh chu kum 10 vel mu ta di hih ziakin ahi, gen nei deuh, zi nei deuh bang a kikhop leh hoih din ka ngaihtuah a. Himahleh tuni takin ahihleh, saptuamte'n a, Toupa i tunga a hoihdan kum 10 paisate ahi, nunget kawmkawm in a om lehang. Psalm number 126 tang 3na ah, Toupa'n thil thupitak hon hihsak a, i kipak mahmah hi, chi ve. Ei khote, ei vengte adin Toupa'n thil thupitak hon hihsak in chin i kipak mahmah uh ahi. Kum 10 chin lawm i chih chiang ahi, Pathian tunga kipahthu gen i hi, chih hi i phawk ding ahi. Pathian tunga kipahthu gen, i upate kiang hilou, ahihkeileh saptuam department tuamtuamte kiang leh hilou a, Toupa tunga kipahthu gen i hi. Ama hon pina, a sisip in a i gen thei nawn kei ding. Hileleng, a tangpi i et chiang ahi, Toupa hon pinate hi thupi lou, thil thupitak hon hihsakte hi thupi lou mahmah ahi. Huai ahihna ah, ei kigen nuam se lua in a, ka gen nop masak mahmah. Israelte hi Pathian in a, mihing tampi lak ah amau a nam uh a zat uh kha ana teltuam hi ve aw. Nam siangthou hi den a teltuam in chin. Huai ana teltuamte kha limsak mahmah mai, a limsak dan, a tung ua a khut khak dan khawng. Huan a amah a nawtsiat lai ua leng, amah kigolh teitei ahihdan khawng. Huai toh i kibatna uh i buk kak tou ding ua deihhuai ka sak tuh. Ei tulai a, Israelte zoh a, nam hong om khia, Gentile i chihte, eite kha. Huai Gentile namte kha, Israelte Judate'n a ui tuk a a hon muhte uh. Ui toh kibang a hon ngaih uh. Huaite'n Pathian thu himhim leh i zak ding a, Israelte'n a phal louh lai uh. Huai banah, biakin a lut ding a leng, a synagogue khawng ua lut ta lehang hi, biakin subuah chi dei ve uai. Huchi khop a, nam thanghuai, nam kihhuai a, a hon na bawlte uh. Toupa'n a tapa Jesu Khrist a, Israelte'n hon tel kei, hon ngai kei uleh amau, aman a i Toupa'n a eite kha a tapa Jesu Khrist a hon na tel in chin. Huaiziak a Pathian in a Israelte hoihtak a special tak a special care. Ei pau in a special care. Special tak a a care a, a dop a, a kep bangbang a ei Jesu Khrist a, a hon hih, a sisan a hon hih siangthou. Huai chiang a a hon tel. Huaite kha special tak a hon care ahihdan. Tuate gel hi ka lungsim kha lunglut huai ka sa ahi. Israelte a tung in a tawmchik Aigupta gam a a lut suk lai un a, a sim leng a nuam mahmah hi. 70, 75 chih khawng dan ahi chih sim tou theih ahi. Huaiziak a kum 430 khawng hong om chiang ua tam petmah hong tam uh. Amaute Nuai guk i chih kha a kisimpihna uah pasal galdou thei piching kum 20 akipan a tunglam a sim uh ei ve. Kum 19 akipan a nuailamte sim lou. Huai chiang a numei piching zero akipan a kum tampi tan numei peuhpeuh sim lou. Judate'n a hai dan uh, numei hi mihing a leng ngaihtuah lou a di ua, amah kisim chu sim kha lou mawngmawng uh ei ve aw. En la i numeite khong i pahtak luat ta bang hiam kibang. Amau omlou a nuam kisa mahmah lou. I biakin sung a numei omlouh chiang ua pasalte ki en luakluak hang a kiheh et maimah i ve. Amau om chiang chu lungdam mel tak a hoihlou pen leh nui deidai in numei kipahtak hi deuh in a. Tua ziakin a unaute'n a tuni'n a Israelte'n a kisim chiang ua kha, nuai guk a chih kha kum 20 akipan a a tunglam pasal piching ana hi deuh un. Huaite nuai guk pawt khia uh ei ta ve. Hilele a kisim lou, noumau lungsim a leh om din ka ngaihtuah, keimah lungsim a leh om dan in a, nuai guk mah sim khak lou om din e ngaihtuah huai. Nuai 12 khong pawt khia dan in ngaihtuah teng. Pathian in a huaite a pawt khiak ma ua, a vai a sai lai akipan a Pathian in a, a care dan hoihtak in ngaihtuah sin mah di uh. A khatna Mosi, a nihna Aron, amau unau Pathian in a, hiaite makai ding a leaders a training sak in chin. Pharaoh kiang a va leng la zel uh, va hoh zel uh. Ka mite non paisak ding a chih chiang ua Pharaoh in a, hichi'n hamlam takin gen lehang. A leh na va pai di uh leh, a phal pah dan, a phal pah chu hilou ei ve. Hilele a phalna a khatna tungtou pah lehang. Na va pai ding ua, hilele gamla pai kei un la, gam sung ah om un la, gam sung mah huai na Pathian na va sem un la va kithoih un. Chi ve. Gam sung mah. Setan in a, Jesu Khrist sisan a Pathian in a tel lai a, i piangthak di chiang ua, piangthak dekdek. Phalna chiang hon nei ei ve. Gitlouhna leh khelhna kimukhia hang a. Huai gitlouhna leh khelhna kimukhiak chiang a Pathian kiang kilat utna. Hileh huai a ngaihdamna lam leh ei lampang a ginna a i san ding lampang pen hoihtak a ngaihsun zolou in, ei gitlouhnate na kimu in, gamla tunglou, huai chiang akipan a khaset tak mai a om in, hi depdup pi a om. Setan in huai chiang chu phal lou mahmah ve chih theih dia hi. Chialpina i tel chiang a khasiatna tantung, gitlouh khelhna, tangtawn lut khelhna tantung, huai chiang tuh Setan in hon phal mahmah in chia tin a, papi hon, nupi hon leng, huai tan hon kimusak thei, nungak tangvalte leh tua tan hon kimusak thei ahi. A ban a, huai a Jesu Khrist kha hondampa ding a va san a, i ginna a va san ding pen chiang i tun dek chiang ahi. Ngaihtuahna tuamtuam i chia hon thun lut hi viau. Nou a piching kia va pai un la, gamla va pai kei ua. Den chiang in a, a hoihlou pi khat. Hita ngei e maw, gamla ka va pai kei di ua leh chilou uh ahi ve. Ka vek ua ka pai khiak sisip ding uh ahi, chi ve. Hiai nihte na. Ka vek ua ka pai khiak sipsip ding uh. Phal lou. A vek ua pai khiak ding uh phal lou hita. A zom nawn a. Gawtna dang khat hong pai nawn in a, a va ngen zel ua. Ahihleh, na numeite uh leh a neute na sian un la, nou pasal pichingte kia va pai un. I hilou. Hilou. En leng chialpina khong i bawl chiang in a Setan in a, a hon phal theihna chiang a chu, a neu lou lamte zaw, sia leh pha thei deuh lou un chin bang hiam khat i chia. Emotional dan a, emotional feeling dan a hi, a neu lou te om khol lou, amau leh amau chia ki-eng sawn thei uh hi ve uh. Chi in khat veivei bang hi, a neute lak bang a leng hih khol lou hang a, huai chiang a, a neu leh a lian mah leh ki mix taktak khol lou hang a. Hilele man chu, ka vek Kua ka pai khiak ding uh, a neu leh ka pai ding uh, ka gantau leng a pai ding chi zel in. Pathian in a mi honpi lak a kipan a, a tuam sap khiat ahi huaite kha. A saptuam khiat ahi hichia. A tuam taka a sap maw leh, special taka a sap khiak ahi. Huai chu belamnou gensiat bei, sisan a chiamtehna a a sap khiakte. A tawpin a Exodus in ne tu leh bung 8-na khawng, bung 10-na khawng, khat ka hon sim himhim di den chiang a, non gintakpih kei kha kha zenzen di ua. Hiai bung 10-na tang 11-na, hilou e, nou pasal piching teng kuan unla, pai unla, Toupa na va sem un. Huai lah na ut ngal ua, chi ve, Pharaoh in a huai chiang phal. Himahleh, Pharaoh in a Mosi a sam a, pai un, Toupa na va sem un. Na bawng honte uh, na gan honte uh kia om hen. Na nau neute un leng nou hon zui hen. Chi ta maw leh hiai chiang a chu. Huai a mihing teng tu pai ta di, a neute leh pai ta di. Hileleh i neih leh a lamte, bawng honte, gan honte, i na hon zui kei hen. Huaiziakin a tuni'n a, a tuam a Pathian in a, mi honpi lak a ana sap khiakte kha. Hiai toh a kibatna. A kibatna mahmah khat ka hon sim lai phot di. Ephesa bung 1-na, Ephesa hi kei deuh, Peter. Bung 1-na tang 19-na, belamnou gensiat bei, nin banglou, Khrist sisan pha a tat na hi zaw uh ahi. Khrist sisan pha a tat na hi uh ahi. Belamnou gensiat bei, a pa natna neilou huai kum 1. Huai na gou ding ua, huai a si kha na diah ding ua, kongbiang ah na tat ding ua. Israelte hih di ve huai. A sapkhiat lai a, a chiamtehna. Eite leng, huai Israelte leh leitung mite'n a, Jesu Khrist hondampa pom thei mawngmawng lou ding a hon koih lai ua. Huai banah, hiai synagogue a kai thei ding, Bible thu zil theilou ding, kai thei ding a leh hon na gintak louhte uh kha, Jesu Khrist sisan tat, huai a tat na hi uh ahi chi ahi. Huaiziakin a tuni'n a, eite leng, mi tuamtuam lak a kipan a, beh leh phung, nam, chi leh nam tam a tam leitung a om. Huai a teltuam, hiaite nam chi a a teltuam om talou in, Khrist sisan a tat, huai tengtengte kha chia a hon sap, a sapkhiak tuam. Huai kha saptuam ahi, huai saptuam ahi. Huai saptuamte tuh Jesu Khrist sisan a tat, hih siangthou ahih ziakin a, a siangthou ding kichi ve. A siangthou ding uh, a siangthouna uh bang, Jesu Khrist ginna a na sang a, hotdam ana hite hi ding. Nidang in chu, paliante lawi hun lai leh, i upate khawng hun lai deuh in a, gingthak bangzah chi khawng, gingthak nou saptuam a bangzah tukum in a kibehlap. Gingthak a chih chiang ua, zu ne ne lai khawng, i nu leh i pate, i khanglui mite'n inn a zu huan un chin, zu bel a bil un chin, koih un chin, huai kha zu i chin a tep un chin, lam lam uh, zu tep tep uh, zu ne ne uh hi mai. Huaite kha ginglou chi hi. Huai a zu nekte hong khawl a, Pathian hon gingta, biakin lam hon zot chiang ua, gingthak. Hileh tu chiang a, huai toh a kithumun, huai lai a, huai lai pek a leng ana om chu, gingthak i chih chiang, Jesu Khrist sisan a tat, belamnou gensiat bei, huai sisan a tatte, huaite kha piangthak, hotdam, Jesu Khrist ginna sangte ana hi in chin. Huaite kha saptuam ei ve, a saptuam a tel, a saptuam mi ana hi. Tu chiang a tu, huai lamlam leh kingaihtuah nawnlou. A lian lam chu i saptuam ah i kiphuhchil uh 2009 kipan in a tu tan dong ahi. Hiai a om tengteng bang chu a piangthak, Jesu Khrist sisan a tat hi deuh tangpi din ka kingaihtuah ahi. Na hi kei maw, chi leng leng a ut khollou leh hi maithei hi uhi. Ka hi mah kei dia, ka hi mah kei dia. Amah a kai leh huai, huchi leh huai, huchi leh chi ahi. Pan a pang di ve uhi. Huchi ziakin a tuni'n a, i kideihsak mahmah a tu, 2009 a i saptuam, i chet phatuam ngai taka din khia ve uhi. Saptuam i din ua, huai i phut ua, biakin i bawl ua, huai a kaikhawm a kilawikhawm teng kha, min la khawm in huai tengtengte kha, Khrist sisan a tat, huai saptuam i hong hi uh ahi. Huaite, mundang a saptuam ana hisa himahleh hangleng, huai a ding ahi, Kanan a ding ahi saptuam ana hi i hih ziak un. Ahihleh huaite kha, i tunga i ngaihtuah di, Toupa'n a i saptuam i chih i kilawikhawm a i chih i dinkhawm uleh, thil thupi tak hon hihsak a i kipak mahmah uh ahi. Chih hi, i aw uh hi tai ve, i kigawm khawm ua, i aw uh hi tai. Israelte, Pathian in a muvanlai kha chih bang di khop a, a ban thahatna a, Pharaoh phallouhna a lamdang taka pi khiak kha, nungkik nawn ta lehang. Phallou pipi a, a pi khiak lai in a, a nuai a sim pai ngonngon a pai lai un, a lauhuai mahmah khat a hon tuak pah uh ahi. Tuipi San, luang noinoi a kam dim a luang, huai mun a hong tun chiang ua, Pharaoh leh sepaihte'n a, a kangtanai uh hat penpen, sakol in a kaih, hon delh uh, pha dek uh, ma suan dek chiang ua la, Tuipi San in dal, lei omlou, pal a pal galkai vual ding leng hitalou. Bangchi ta di. Pathian in a pi khiak dan a bul tung a kipan in a, tapa upa penpen, piang masa penpen, van a vansawltak hong kumsuk in a, gan tungah leng tum nih suah, mihingte leng tum nih suah, huai a khawl liah a, minu a, mipa a nangawn leng. A chih omdan tak tuh, kilawhtawm niteng a kilawhtawm zawng mahmah, genthei mahmah, khawl a nasem a nektawm zongte, ta a piang masa penpen nangawn leng thah a om. Kumpi inn a te leng thah a om. Kuamah in a ven a veng zoulou, veng zoulou. Van angel hong kilak a, van angel hehtak mai a, a sep di bangtak hong sem a, namsau tawi a, hong kumsuk a, inn teng a, a ban a ban a hong lut a. Huai naupangte chia tum nih hong suah. Ahihleh a va sepna ding koi mun, a sep louhna ding koi mun. Kong biang a belamnou gensiat bei meima lou, kum 1 a upa, huai sisan a kong biang a chia ana kitat kha tengtengte kha, huaite paikan zel uh. Vansawltakte, namsau tawi a hong kumsukte'n a, huai sisan a muhna munte uh taikan zel un chin, a muhlouhna uh lut zel uh, lut zel uh ahi. Huai in a, Pathian in a lamdang taka special care a, a pi khiakna ngaihtuah sin mah di uh. Huai a, belamnou sisan in thil a hihtheih dan, maimai bang simdan in a na ngaihtuahna uh om thou mahleh leng, huai in a gen nei mahmah. Huaiziakin a noute leng, chi Peter laikhak a, belamnou sisan a tat na hi uh. Huai a hihsiangthou na hi uh. Huai belamnou sisan na gingta hia, na um hia, na sang hia, na ginna in a hondampa dingin na sang hia. Huai a a sang tengtengte kha saptuam khat a omkhawm uh ahi. Huaite ahi saptuam, huaite ahi saptuam. Huai a gingta lou a ana omte tuh saptuam i va chih dek chiang a gingta loute chu ginglou ana hi zel uh ahi. Ei lak a leng huai a hihsiangthou loute hi ginglou mite ana hi uh ahi. Huaiziakin lauhuai, houchik bang leh leng lauhuai ahi. Huaiziakin a, huai Israelte kha a ban in a chin hon pi khe ta, kahna thawm thupi mahmah. Aigupta gam sunga kahna thawm thupi mahmah, mahmah, mau mai mah a, tasuna kap a kap zengzung mai lak ahi Israelte chin hong pawt khe hi a ua. Hileleng maw, a hong pawt khiak chiang ua thil haksa tak hon tuak pah uh kha. Pathian in a, a pi khiak dan lamdang lua tel ahi. Huan a nihna a thil tuah leh lamdang lua tel, mihing hihtheihna khen lam pek a na pi ahi. Tuipi San bul ah Pharaoh leh a sepaihte hon delh rungrung mai ua, huham takin hon delh ua. A kangtalai khete uh, a sakol khete uh, lei a sik gingging ruapruap a, huham a huham huai maimah. Lau a lauthawng huai maimah. Kapna mah un kah louh vual di hilou. A leader pa uh that ding a kisana mah un iplah huai ding pi. Eite leng i buai lua tel ve ua leh maw. Tedim Road ah tuilawng i khung zengzung ua, tampi kikoih remrum a. Heutute, heutute, heutute chi'n ahi, kuaman numei pasal in lauthawng leh kuamah kinei ta lou. Thau mai a leh kuamah tai lou. A ginna lamlam bang delh a delh noinoi ding khop a om. Israelte leh beidong pen mai ta ve ua. Beidong mahmah uh. A nunglam ua la sepaih lauhuai tampi. Amau man ding a hong kuan. A malam ua la sihna ding om, a nunglam ua la sihna ding om ta, bang loh ta ding. Huchih laitakin a, Pathian in a, a hum dan, special tak a hum dan en mah di uh. A kangtalai khete bang uh kitol, a tyre bangzah hiam bang hong kitol in huai bawl uh. Huai bawl kal ua amau chi'n a kinawn mengmeng un, a kinawn mengmeng un chi'n, ana kintat, a kintat theihna ding ua Pathian in a hun manpha bawlsak. Tulai a, mi'n a chialpi leh ngaihsak lou, Pathian thu leh ngaihsak lou a om lai ua, ei a ding a hun om zenzen, hun om zenzen chu bang hiam i chih leh, bial chialpina i bawl lai un a, mawl chik hou chik in hita leh leng i bawl ua. A hohte hampha mahmah ding, a hoh loute'n la tu khawng a, bang leh ngaihtuah nawn ta lou. Kangtalai khe a kisiat lai in a Israelte, Pathian in special tak a a sap khiak, a saptuam hi napi a. Tuipi San in a dal lai a, Mosi, na lungkham ken, chi'n a, na chiang, na belam chin na chiang, tuipi tung a lik in a chia, tuipi sanna a neih chiang a tuipi bangsak, bangkhang bang in i chin hong kikhen a, lei hu lei chin a pai deuhdeuh a, pai deuhdeuh a, pai khit un a, Aigupta te'n leng a va test ua, amau bawn pai, ei leng pai thei kei dia chi un a pai uh, a pai tak chiang ua, tuite chiang kikhui bit a. Amaute tui in tai suk a, tai rumrum mai, dawk zel, tum zel, dawk zel, tum zel a. Pathian in a bang chi. Tua Aiguptate luang na muh uh kha, na muh tawpna uh hita ding ahi. Tua Aiguptate hichibang a na muh kha, na muh tawpna uh hita ding ahi, chih san ahi. Huaiziakin a huai a saptuamte kha Pathian in a pi dan lamdang lua mahmah ahi ve. Hilele tu chiangin a, eite a hon pi dan toh a kibang kei. Himahleh a hon pi dan, saptuamte hon pi dan i lungtang sang ka sang maimah. Kuaman leh bangmah hon loh zoh louh di khop a i ngaihtuahte, Toupa'n a gitlouhna leh khelhnate Kha Siangthou a kipan a hon kimusak in chin a chih chiang a i khetzan a hong om a. Toupa'n thil thupitak a hon hihsakte en kik mah di uleh, nang sa tungah na chinatna lunatnate khong, na neih leh na lamte khong koi lam a bang hong chi kipat ahia oi. Na damnate bangchi ziak a hong kipat na theihlouh kal a, tuzan kal a na lu, na lua lum chin a, na mit na lum chin a, na khe na, na kawng, na zang na lum chin a. Dam dek kei, dam dek kei, dam dek kei chih leng omlou ei voi. Dam diktak, dam diktak, neu khat in sam chih ding dan a leng ngaihtuahna omlou. Huai toh lum beng bung chin a, lu na ngei ngui a lum chin a, ihmut lim tak a ihmu chin a, na thoh chiang a koi lam tung a chih kitheilou di khop a. Pathian in na tung a, nangmah mimal tung a thil hoih a hih dante, thil thupitak hon sepsak dante, i khalam a a hon hotdam gen tak lou a, a saptuamte Pathian in a hih a hon limsak dan, eimah mimal tungah leng thil thupitak a hon hihsak a i kipak mahmah. Saptuamte thil thupitak a hon hihsak a i kipak mahmah uh ahi. A kilawikhawmte hotdam kitheihtelna i tan ban uah Pathian in a thil thupi hon piak chu maw, i tuailaite lungsim mun khat a hon gawmkhawm a, lasak siamna, Kithumanna, Pathian in a la lam a lunglut ding a hon gawm khawm in chin. Huan a i upate vaihawm siamna, kithutuahna, kithumanna pia in chin. Huan a i Dorkate leh tua bang a, a chimoh a beidong deuhte, pasalte'n a ngaihsak man louhte khong, amau lim tak a chiang a ngaihsak ding ua, i Dorkate kithutuaksak a, vaksak ngitngit, kizui koi daudau uh. I chia paisuk zel uh, paitou zel uh, a bial a bial khong a kikhen singseng un chin. Papi lamte'n a, tuailai lamte'n a tuate a ngaihsak lou lai uh, amau lim tak a na ngaihsak ding a Pathian in a i saptuam uh i chia, saptuam pumpi lamtouhna ding, Jesu Khrist pumpi lamtouhna ding a ei tengteng i chia hon zang in chin, thil thupi tak hon hihsak ahi. Tu bang a hou, mi kim in i theih louh lai a, i biakin hiai sang a lian zaw lam ni, hiai sang a mel hoih zaw leh lam ni, chi lam a khuam tung se sou, i lam a leh tung se sou, huaite kua bawl ei ta, huaite kua bawl a, i chih chiang a building committee te khut siamna, biakin kaikai khol lou na pi ua hilele, biakin lam ni chu thai ta thai padal bang chu lum man ei daw chih simau mai hi. I leh i mu man khol diam chih phial a om. A sam leh hiat man lou, a puannak leh kheng man lou. Chiang taitou zel, taisuk zel. Huchi khop a, padan leh i upapate leh a chi tuamtuamte chia thai tak a hong pan chiang ua, Jesu Khrist pumpi lamtouhna ding vek a sem nga Pathian in a thil thupipi hon hihsak hi ve aw. Pathian nasatak thil hon sepsak ahi i lak ua. Solfa siam a siam di bangzah hiam hon pia. A gen hak lou di chu hon pelh ta di lou ve Pathian in a kipahhuai ka sak dan. I saptuam sung ua a phun chiak di hon pe nai taktak lou in chin. Khat leh nih khong ana phun leuleu huaite hi thulak lou i chih chia bei hi mai. Huaite'n bang leh hih khol lou pi ua maw leh. Om leh om lou hi mai ahi. Huaiziak a saptuam hi chia, manohna lam a chia pai hi, thi tang a pai dimdim a nga, a huchih chiang a, ei leh ei kitungding tuah hang a, ei leh ei ni chia kalsuan khawm a nga, Toupa'n a thil thupipi hon hihsak ahi. I saptuam a kiphuh nung ua piangthak bangzah hiam om ding, zi nei bangzah hiam om ding, zi gu bangzah hiam om ding. Ahihkeileh a si bangzah hiam om ding, a hing tam zaw lai thouthou. Huaiziak in a Pathian in a hiai tan a hon pi dan khong ngaihtuah sin mah un la, BA zou bangzah hiam om ta ding salam ah. Huan a tangval nailou, tangval bangzah hiam om ding, nungak nailou, nungak ta bangzah hiam om ding. Hiai tan a Toupa'n hon khawlsak hetlou. Stagnant tak a koimah a chia omsak nawn chin chia khangtou a hon koih ahi. I muh theih a hon koih ahi, muh theih lou lam a leh hon koih ahi. Laisiangthou sin, kitraining ut, bangzah hiam i nung i tuailaite om lai. Huchia sum sin ut bangzah hiam om, innten lou neih thu leh i khang ve leh. Building hong kilam soso. Building, building chih khong a i lungsim ngaihtuahna hong om chiat. A zawng pen i chih, ahihkeileh a hatlou pen ding i chihte'n leh tua bang dan a. Huaiziakin Pathian in zong hon nusia lou ahi. Pathian in thil thupi tak hon hihsak mah ahi. Ei khut tungtawn a, ei lungsim leh ei khuang ngaihtuahna tungtawn a Pathian na hon sepsak ahi. Huaiziakin a zingchiang a kipahthu i genna ding i kikhop ahi. Va gen zungzung hi kei leng leh a khop a i kikhop a i chia, i va kikhop a i va paikhop pen i kipahthu genna thupi tak, gen nei tak ahih ziakin a, chih hi ngaihtuahna omsak kawm in a, om leng uthuai ka sa, gen nop tampi om lai toh, hiai zan kong khawl dia, Toupa'n i Laisiangthou simte leh gente i tan chiat a vualzawlna in behlapsak thak nawn ta hen. Kipak e. Program a ban ah i pai dia, phatna la hon pisaktu ding tuailaite hong pai di ua, amau phatna la hon pi di ua, tua khit chiang a hun khakna thugentu hi di. I vekin mipite leng i ding ding. Piakna gimnamtui bang zan tou. Tangtawn Pathian, dang ngeilou, lamdang ngeilou, vantung leitung amah batpih leh a kimpih himhim koimah omlou, huai Pathian kiangah tuni a Kanaan a om a saptuam a mi siangthoute kum 10 bang chingta kikhawm a, amah phat a, a mai a mi siangthoute lametna toh ding a, nuamsa taka a hotdamnate kipahpih a om tengteng a kipan leh, leitung mun chih mual chih a mi siangthou lametna nei tak mai a ana om, haksatna mun a ana khosate, tua tengteng a kipan in a, amah kiangah thupina leh minletna leh pahtawina leh zahomna khuksak leh piak in om henla, i hondampa Jesu Khrist a kipan in a, a Kha ompihna siangthou ngah a, Kha a kipan a gilouna leh khelhna kiphawk thaknate nei a, a Tapa Jesu Khrist belamnou gensiat bei, sisan a tat a, ginna a hondampa ding a pom a, ginna hondampa ding a sang a omte hihtheihna dingin, tuni a kipan in a, a Tapa i hondampa Jesu Khrist a kipan in a deihsakna, a hehpihna leh ompihna leh a Kha Siangthou thopna hihhalhna, tu leh tangtawn in a noute a hi gige tawntung ta hen. Amen.